Profesór no dirijente eskola sira preokupa ho oras iha kurríkulu foun, tanba sei fó impaktu ba estudante sira iha sétimu anu. Maski daudaun ne'e eskola bázika terseiru siklu implementa ona kurríkulu foun ba estudante sira iha sétimu anu, maibé mak norin balu preokupa ho kurríkulu ne'e, tanba kada matéria ho de'it minutu 45, nune'e sei fó impaktu ba estudante sira iha sétimu anu. Siénsia hanesan, ezemplu ha'u hanesan hanorin siénsia fízika naturais, dala ruma oras ne'e to'o oras 4, tanba ba, dala ruma ami hanorin primeiru ami hakerek, ami esplika, husu ba labarik, avaliasaun ba labarik, to'o ikus labarik tenke komprende. Mas to'o agora ne'e hanesan oras ida, 45 minutos, ami mós duni labarik, dala ruma ami perguntas, hanesan sira mak prepara maioria, maibé to'o ikus ami husu ne'e sira la komprende. Tanba ida-ne'e mak ha'u la hatene te ida-ne'e kurríkulu to'o agora prepara ida-ne'e, ninia, to'o ninia vantajen di'ak maka ida-ne'e ka la di'ak mak ne'e, tanba ne'e ami mós tuir profesór, saida maka fó ba ami, ami mós tenke la tuir buat ida-ne'e to'o ohin loron. Ha'u-nia hanoin labarik kurríkulu foun ne'e loloos ne'e labarik ne'e entende, tanba ne'e loloos ne'e livru iha hotu sira, para sira entende, maibé realidade ida-ne'e be ami agora implementa iha sala laran ne'e, maka ami livru fó ba uma para estuda. Maibé mai fila fali, ami husu fila fali perguntas buat ruma ne'ebé iha laran ne'e husu ba nia la komprende. La, husu mós la hatán tanba ita uluk la komprende ne'e, uluk ami primeiru hanorin la komprende ne'e, ami fó sansaun ne'e katak uluk ne'e kan mai, ami hanesan hirus, baku, akasa an para sira bele akasa an estuda maka'as, mas agora lae. Tanba agora ne'e kan estadu agora tuirmai ne'e kan lei bandu. Labele. Kurríkulu foun nian, ninia livru ne'e mezmu mahar. Ita haree nia mahar duni, maibé ha'u haree kapás. Furak uitoan tanba liafuan sira iha laran ne'e bele ajuda tebes labarik sira. Labarik sira bele iha laran ne'e ka prátika mak barak. Ne'ebé ajuda sira oinsá sira bele ko'alia ho inglés, depois ajuda sira atu oinsá sira bele hakerek, depois sira bele iha hanoin. Hanoin oinsá sira bele iha hanoin atu bele halo buat ruma ne'e, bele. La hanesan uluk. Uluk ne'e diferensa loos, tanba labarik sira uluk ne'e, ita bele ko'alia dala ruma, ita mak ko'alia barak. Labarik sira la halo buat ida. Maibé agora lae. Dala barak ne'e ita dehan ne'ebé agora ne'e, ita fó hanesan instrusaun de'it, instrusaun ba sira, maibé sira mak halo barak. Bazeia ba livru foun nian. No iha vantajen ne'ebé di'ak tebes ba labarik sira. Dirijente eskola sira mós preokupa ho formasaun kurríkulu foun ba profesór sira, tanba oras formasaun ba sira limitadu, nune'e sira husu Ministériu Edukasaun atu fó formasaun ba profesór sira presiza tempu ne'ebé sufisiente. Tanba ne'e, parte ami ne'e, ami nafatin kontrola, observa para ami bele ajusta informasaun sira-ne'e, ami bele relata. Ne'ebé ami-nia rekomendasaun ba iha parte ministériu, katak ita nafatin rekomenda no servisu hamutuk katak buat ne'ebé maka falla ami informa katak ba futuru ita nafatin hanesan ohin ha'u hatete ona katak nafatin kontinua formasaun ba profesór sira. Ne'ebé maka foku ba iha kurríkulu ida, reforma kurríkulu sékulu 21 ne'e. Tanba profesór sira balu kestiona katak ba ne'ebá, dala ruma, formasaun ne'e lalais lalais de'it, hotu ona. Entaun, fó fali livru to'o boot to'o mak ida mai, ami iha baze, ami difikuldade tebes atu implementa. Só ke treinamentu ida-ne'e, kuandu ba eskola ka ba mestre, mestra sira, ita presiza tempu ne'e maka sei bele aumenta. Tanba foin lalais sira be partisipa treinamentu ne'e, liuliu profesór sira, sira loron tolu-tolu hanesan ne'e ladún sufisiente. Problema sempre iha, iha. Eskola ne'e mós iha, tanba ita haree livru sira mahar, tempu atu hanorin ne'e mak ladún sufisiente, tanba 45 minutos ne'e mós ladún sufisiente. Estudante Maria Lourdes da Costa hateten, oras ba prosesu aprendizajen iha kurríkulu foun ne'e sei sai preokupasaun, tanba matéria foun balu oras la sufisiente ba profesór sira atu hanorin ho di'ak. Matéria difisil mai ha'u maka matemátika, no fraternidade, mós difisil uitoan mai ha'u. Ami tama iha be matéria foun to. Ne'e mak ba de'it difisil, sente ba de'it ami estudante. Sin, difikulta tanba dala ruma ita seidauk komprende, maibé sai iha ezame ne'e difisil. Di'ak, nia oras mós dala ruma kan semana ida tama bele dala rua to'o ba, maibé balun dala ida de'it ne'e ita sente difisil. Tanba semana ida tama dala ida. Daudaun ne'e Ministériu Edukasaun kontinua reforma kurríkulu ba estudante sira iha oitavu anu, no kurríkulu foun ne'e agora hahú implementa ba estudante sira iha sétimu anu. Enkuantu iha kurríkulu foun ne'e estudante sira aprende rasik ho pursentu 75, no profesór sira kompleta de'it pursentu 25 iha prosesu aprendizajen. Lamberto da Silva, GMN.